Warahmatullahi taala wabarakatuh. O ga ɲaga TV ngolle ngano, o yi kuɲini ni mama. I di ya xara sirenga dome, do batenga, waxati mene su. Ken ga na girino ŋa, o na Hamakin kon tiga, na ga ɲaga ko kutten cu tiga di batenga. Lenki kota ko Hamake, tirage nga déjà dabari. Et puis, xara digamu mugu, i benu do i benu ga gemu. Walla ɲa ga na golle kebe ga, gora golle kebe commencé. Na ɲema xeeri do horma kamma, Alla ga nta fitina ra noxondi, Alla ga na maxa gemme ra noxondi. Ya Rabbi Alla, debe su nta dinka debe, debe nta loxa debe da. O kuɲindi no ma ante kato o almaminu ŋa, a do degumu, a do jenesi ɲimanko ŋa, do manu do habanu, a do gira ɲaxaru. Wa mundu be su xa maxa, be su no demati do, Alla ga nta fitina ra golle ke noxondi. Na wutu Hamake na wara ma Banjugulay, na wara Toyile ma Hunkura. Ho ga noxo yigo do yaxare, nan kaw degumendi koncawu ŋa, nan kaw almaminu ŋa, nan kaw dina ɲimanko ŋa, merunu, suferpenu, jenesi ɲimanko, o kuyinde na katta xa su kamatenga. Ken birenga duwaw ɲani, ewa na wara katti limunu ŋa, ewa arsa limunu, xa hay gollen pay. Saxira xun gollen xenpe ɲani de. An ga na golle be ŋari, an na yere di kitana di, toujours, o ga na yere di kita golle ke di, xa na, siribinu ko hay halle, xa na duro xoto, xa na xa ne ŋara do batenga. Sirenta kabana sankunu, sirenta kabane tuwaxunu, toujours o kun xoni ni hadamaren moye wora sankunu, unda sanku xa, ku benu ga do halle ku ɲa la no telengondini, Alla ga ndo telengondi, Alla ga ndo gimdi. Aywa, TV soro, xa ɲaga TV soro. Aywa, wa kuɲini wa xa mamana, watini arna xa toxo wure jikey, arna fami gabe kinoy. Aywa, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngene Hatu Bakari Traoré ay, nambu kiranne. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Xa ɲaga ko, o wa xa kuɲini, o wa xa tigana. Na wutu Hamake ya, na wara Banjugulay. Na wutu o Xurayi, na wara Kubeniya. A xa kuɲinden da a xa xantanden pay. O wa xa mamana, o wa xa tigana, tigande be xen pagantay. Surtout ga di ku benu ga da ke créateur ɲa. Kuɲinde xenpe, tigande xenpe. Mi wora nta su kono na ɲama, parce que waxati na loxa. O ga kebe kono ta, o na ta arno tanga balawa noxondi. Arno tanga balawa noxondi. Arno xa nundi me. Arno xa nundi me. A xa ga ke golle be a kundu. Vraiment, o wa xa kuɲini, o wa xa tigana, o wa xa mamana. A xa na du noxota, a xa na me xanu golle ke noxondi. Parce que kappe su ga duna di, an xura xa danga ko nanti xanu ye ga ntari ken kappe ra ntara kani. Mais xa ga na ɲa xa ga na me xanu. Hari ho ga na bugadi be ga ma ɲa hontana ya, do gemmen do xanuyen naxa a dangini baneya. Surtout lemunu, nke ga conseil be kinna xa, inda ka xa danga diga pallankondi, nga sagene kati diga me ke xati. Xirsu ku benu ga xa kane, xa na du doxota xa na xa xirsu laga. A xa na du doxota xa na kawa xa xirsunun ŋa. Surtout ga di ku benu ga teren kamma, a do ku benu ga ni créateur nun ŋa. Parce que golle su ga duna di a ni manke ɲama. An ga ne xan kanan ke ŋa ta ho ntanda ŋa hallanka xu ŋa yiti. Kanan ko a xa na xa haqilen toxo a xa hallankondi. Kuɲinden do xantande bigi maxa xa ɲagare mu ken ni ke ay. O wa xa tigana, o wa xa mamana, nga baka digamen di. Arno gemundi saxabay, arno gemundi saxabay. Nke ni Alimami Traoré ay, nan bugu xa ɲaga Hamake. Xa ɲaga kafo, o wa xa su kuɲini. Na wutu Hamake na daga wara Banjugulay. O na latiga alhamdulillahi, lenki kota ke, ya, o gari tirage be dabari, ke ŋa ni xa ɲaga tournoi be ga n xawa katini 2023. I yori ken tirage ɲa yi Hamake. I Alla da ɲa xoni gollen pankan ŋa xo a su ɲeme tirage ndabari a duguta. Iyo keta, gongandi xannu do ɲamari xannu benu go maxa kati jama ŋa. Iyo, o ri ni na kuɲa kiɲandi. Iyo, nken Lassana Traoré, deuxième vice-président, xa ɲaga fédération niveau ŋa. Iyo, kundu ɲani gongondi xannu benu go maxa, do digamu benu go maxa. Iyo, ken ken ni o na merega. Parce que golle ke, a na hannan xora sange ke bane da, tonŋu ɲani sange ɲani xa, a na hannan xora sange bane da ŋani. Parce que na sabu ɲa lenki, o su haga da metu, xa ɲaga debe su ntara sere ga nta yere. Donc, an ga daga debe su lenki, a xo an da tuwalle ma kita yere ŋa. Donc, ken payi, a na hanpo hana ŋa. Ken ga na dangi xadi, o ga ri ke golle be, o muradu ni lenki ballon ŋa duna développer ballon da ŋani. O ga na xa ɲa, o ra ga tini o ga metunu moxo be, xa ɲagare bane ra ga ɲaana sababu i me, o ga ke tournoi be, xumbane a bane ra ga katini na a charge ŋutu baka xa ɲaga su kamma. Donc, ke lanta ɲaana abada, o ga ma muɲi na merega. Yo ke bire, o ga kebe ko na xara ŋani golle ke, o na hay xorna merega, o na me xana noxondi. O maxa ɲa sababu o ga golle ke bonondini. Parce que duna ga kiɲe degere be lenki, ballon ŋa nda sikka fami karancuwa. O ga ke tournoi be, o ga rana joppo, o ta hana heto, ta hilla heti. Yaxa, Xaɲaga su ma kama me 100% ŋa xa ke kille, ke ha ta hana ɲa Xaɲaga ken kanu noxon na wutu amma ke nan daga wara Banjulay, o su ga kati nan daga dome. Bon, o da hamu, toujours sine su ga da ɲaana France, sine su ga da ɲaana Bamako. Donc, difficulté nta ri. O ga benu ga yere. Donc, o na duro goto, o na meraga, golle kere ga katini nan cabati alihala be di. Donc, ken po hana, o gongonde po hana kat trebe, ken ni biron coroɲe. A ga benu ga kahu, a ga ga da meraga nanti Xaɲaga. Donc, sere ɲi me maxa ɲa saba an ga kompen karana, an ga yillene kompen tagana na ɲillene a kara. Sinon, mani me, o do ke takka takka nga me. Nta sikka, o arno kisi har ken ŋa ne bonno, ken bonno ti karata na yi xa ken taxa wa biro ke sere taxe ga ŋarini ken di. Ho ho ga ni membre de bureau ɲa, an na du konte Xaɲaga, an na mungu an debe ŋa. Tange debinu, xibare ke ga ma bagarita, a go golle ke a ɲaana xahu ŋa. Sine su xa katini France do Bamako digamen ta ri, pourquoi yere a raga nta ɲaana? Donc, o ga kebe konno, i be su mungi debe ke, an na Xaɲaga hay, o su no kitu kini me o raga katini nanti me golle ke di moxo be. Donc, ken ga na dangi debe xora dunko, a ga na duro xoto, a ga na muɲindi, i be ga na kate, an na tu nanti a me kame. O jama ke heda tournoi ke, mais sere baane a lagarini kupu ke wuta kutege, be su o ra hasuno me. Tariye, n xa ni nduro xoto tariye laga kitana moxo be. Mais Xaɲaga a ga me gara ko moxo be sapin xoron pillano yi, o na me xona, xonta me karna. Donc, o ra xorno me, xonta linŋa me. Donc, i be ga na kata an na tu nanti, an kati, an do katte nan xawa lenki. An na courage ŋu tariye, an xana me. Xa ga debe wara dunko, a ga ga na taxan ta katunde ke tongono duri. A ga ga na sange ke bonondi, a jinte ɲi lene kata ga me, parce que a na handa hoye, kutukuna ga demana, xa na handa a hontana, a hankanna ga debe wara dunko a kamma. Donc, o su saxe habe, Xaɲagare ncire su, a mana ni, wala ga joueur nu ku benu go ma, Xaɲagare mun xaraga ŋarini, alihala be di. Donc, o ri men ni kiyaye. Ken dangen ballen. Déjà o ra liste provisoire n kita. O ga na sange ke bonondi yere. Sasa, o ga sigi. A perdi nda ko kita. O ku wa kita. Donc, ku benu ga France ra nta gilli na li golli to ku liste ke. Ku benu ga Bamako ra nta wutu. O benu ga yere. Il faut que o ku wa n cigi. Ke bire ŋa kun na kati no dema. Yo kundu ɲa ni xomi taxen dalla. Yo ga kebe ko na xarata. I be su mungi debe ŋa an na Xaɲaga hay. Voilà, donc, kiyano maxa, Alla ga no gemundi sabaye, har sar no xanundi me, o na du Alla ga na sange ke dangindi xeer do jemro kamma. Yo, kundu ɲa ni digan be ga ɲo maxa kati jama ŋa, keni, iyo, après o na ra kino modun xayna duwawu dabari quoi. Inshallah, Alla ga no saba gem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xaɲaga noxondi, a do Xaɲaga falle, nan daga Xaɲaga TV ŋa, o da i be su kuɲi ti toxondi jamu ŋa. O wa amma ke lenki kota ŋa, o ri na li tirage ŋa dabari. Bon, tirage ke dabari ŋa, alhamdulillah, o xono da dabari jemu do xeeri kamma, o ɲaxali, o ɲaxalinton da golle ke dabari. O wa mundunu Xaɲaga renmen cu maxa, yigo a kendi, yaxare a kendi. Mu kendo debi lemma, hibe a Xaɲaga noxondi, hibe a Xaɲaga hallewo. O su na Alla ɲaaga, o sire ga ro no sange kidi moxo be, Alla ga no sire be ga na di kundu ŋa. A xa su na tu nanti, o hay tournoi ke be jongana kundu. Ke no tournoi hana ɲa na, o to amma ke ma Banjugula, a su n participer tournoi baane ŋa. Xoro na du do xoto, o maxa ɲa sababa na Xaɲaga sagandi do halle. Hibe su na kelli mendi. An na butu me, an na maxa ɲa bonondindaana. Hadamaren me Alla butuna hoyugo dabari, me an ɲaxalinten xara hoyugo xa dabarini. Xoro su na du do xoto, o na haqilen ŋara butten kaane. O na haqilen ŋara butten kaane. An debe lay katini. Sire su ga de, a lono ti défaite, victoire, match nul. Mais nanti an ta ku hoho mundama victoire mbane. Nti mande ken xa na ho tanayi. Xoro su na du do xoto, chef de jeunesse nu, nan kawu entraîneur do équipe nu président nu ŋa, a do debe lemun kutu, debe lencuru, Xaɲaga lencuru. Xoro su na du do xoto sange ke ra ga ɲiminu maxa ti jemu do xeeri ŋa moxo be. O na tu nanti coupe ke sere baane ya na wutu, debi baane ya na wutu. Et puis ken debe xa nta baka Xaɲaga di. Toujours a xo Xaɲaga an da coupe ke wutu. O na ro i men tani Xaɲaga ni. Debe su ga na wutu, o su an kapo ga ra ga na ken cangen dabari. Hibe xa kan xoto moxo ga kona xa dangani. Ho ga na ɲa sire be terrain ŋa. Nan ta ɲimme an kiten kutu terrain ŋa. Xoro su na du do xoto na ken bugo sangen di keta. A xa na tu nan to ga ro no golle ke be di duna su a yaxen noyi. Manxanŋe, o na ken ŋara. Hibe ga na ɲaŋa ŋa, déjà an na kiɲe xirisu ŋa an na moxon ko, mais nan ta ŋa an kiten kutu terrain ŋa. Ken gongone a kati Xaɲaga renmen cu yere. Hibe a yere o, hibe a noxun tana ŋa, xoro su na du do xoto. Parce que lenki o ga ke jama lagare be di téléphone da duna bonondi. An ke ŋa du toxo halle, an ŋa xirindi nanti ke a ga ɲa doru xara non cross. Parce que match ke na en direct ɲe. Xoro su na du do xoto na ken bugu gollen di. O na Alla ɲaaga, Alla ga no gemundi sahabai. Ar na Xaɲaga gemundi xanne. Ar no gemundi xanne, Alla nta ɲo golli lagare. Ar na ɲo golli hane, Alla nta ɲo golli lagare. Ar no ka hame gaberi. Digambe nke maxa na ka xara ken ni ke yi. Bukar Touré, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. O ra Xaɲaga TV n kahuncu kuɲi. Axa do axi ɲana do me Jimme Ture na mbugu Xaɲaga xoranpo. O wa duwa ŋa Xaɲaga remunda. O na joppa ti Alla toxo ŋa. A ke ɲa ni hinnana ŋa. Ko Alla ɲagana o ga arno kebe di, arna maxa gemero do me naxa. Arno xanundi me. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Arna maxa gemero do me naxa.